A. Salom. Salom ma ihatahon hanami hubani nasiam bapa. Hubani nasiam inang, salom. Sonai homa hubani nasiam na maposo pakon niombah nami dakdanak sikola minggu, salom. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma ihatahon hanami hubanta haganupan. Sonai homa hubani nasiam na mengikuti ibadah kebaktian Minggu hun GKPS Padang Bulan melalui live streaming. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, halani ibere do panorang na jenges hubanta, ibere do kesehatan na jenges hubanta, boi hita sadari on markebaktian i GKPS Padang Bulan. Sadari on ibaen hita do pandidion na mapansing hubani dua niombah ni kuria, Goran ni mingguta sadari on, ai ma minggu pa-21-hon dob Trinitatis, dengan topik minggu parsombahan na maruhur. Dear bapa inang, paima ipungkah hita acara parmingguanta, ibere hanami panorang hubanta haganupan untuk mengambil sikap saat teduh. Martonggo hita mangindo pangurupion humbani Tuhan, ase ibadahta boi mardalan ibagas na dear. Ibere hanami panorang. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tondi Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai sitarononnami sisonari anjaha na hampung porsanon, in do manjadihon bannami hasangapon na tarsulur, na tarlobih hamuliaonni sisadokah ni dokahni. Halani ikawahkon hanami na so taridah in, sedo na taridah in, ai tongkin do na taridah in, tapi totap do ronsi sadokah ni dokahni na so taridah in. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, pansing do Ham tapi gok dosa do anggo hanami. Tapi ibagas idop ni uhurmu sirsir do Ham manou sagala na porsaya Bamu. Halani ai marhiteihon parsombahannami on, mangarap do hanami ase papansing janah pabayu Ham ma uhurnami marhitei hatamu. Bere Ham ma bannami uhur na hinsah manangihon hatamu, ase ibotoh hanami mangkagoluhkon rosuh ni uhurmu. Jalo Ham ma pamujionnami on, mangunsagahkon idop ni uhurmu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria. Puji tongtong Jahowa tongon, pardear gabei, parholong atei sadokah ni in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 201, ayat 1 das hubani ayat 3. Puji tongtong Jahowa tongon. pargogoh tongtong, na songon Bapa, Tuhanta Naibata i surga in. Dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur humbani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus, gabe jolma anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala mate tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bannami. Janah gati seng ihargaon hanami in bani hagoluhannami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni ginjang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami, pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu. Ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogot, banggal do habonaranmu, hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma huria. Ham sipagoluh au, parayak Ham ma au. Malas uhurta, halani domma isasap dosanta, marhitei daroh ni Jesus. Putih songon bunga ma au, dodingkon hita Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon ayat 2. Gogoh ni daroh in patorang bangku on. Tonduy pargoluh in manogu au tongtong. Putih songon bunga ma au, dodingkon hita ayat na paduahon. Sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai, na ontang ma nasiam na sihol padidihon, ase roh hu lobei. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon ayat 2. Nasiam na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Naibata na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on, ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani sasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai na tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Au porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sukun-sukun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on, hubagas na hinaporsayaon nasiam ai, ipindo uhur nasiam do? Pindo uhur nami do. Ra do nasiam mamboan, janah marsuruh sidea hu gereja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do hanami. Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Ra do hanami. Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Bulat ni uhur nami do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Ham Florencia Asera Girsang. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parolot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Immanuel Saragih. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parolot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 95, ayat 5 das hubani 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu. Anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam na dob padidihon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 340, ayat 1, ayat 4, pakon ayat 5. Huondoskon bani Jesus. Huondoskon bani Jesus daging pakon tonduyhon. Domma ipaluah ahu, pujionku goranMu. Bani Jesus Sipaluah huondoskon ma, dodingkon hita ayat na palimahon. Selamat mengikuti kebaktian ma hubanta haganupan. Tarlobih bani nasiam atap adong ope, on ope ongga markebaktian i GKPS Padang Bulan on. Selamat berkebaktian ma hubanta. Irik hujai haganup kuria in mangkatahon, selamat ulang tahun ma bani nasiam na marulang tahun bani saminggu on. Pairik-irik hita, tak salah manobut kuria golarni. Na parlobei, Inang Luciana Epa Saulina Damanik, Inang Samas Paulina Dumaria Lumbantoruan, Rapelesia Junita Girsang, Joyce Aidi Sumardi Sinaga, Dion Kres Manuel Patudu Saragih, ai ma na marulang tahun bani tanggal 14. Bapa Sintua Remon Toto Simanjutak, Derti Saragih, Sir Dave Gabriel Purba, ai ma na marulang tahun bani tanggal 15. Bapa Jeffrey Marsken Okpito Damanik, Bapa Sintua Wanris Pindo Purba, Bapa Ronald Mulyadi Damanik, ai ma na marulang tahun bani tanggal 16. Inang Tomu Murniati Sibarani, Jael Dosman Sinaga, Jorgit Saragih, ai ma na marulang tahun bani tanggal 18. Basa Muda Nauli Jaya Saragih marulang tahun bani tanggal 19. Inang Sintua Linda Anna Marito Boru Purba, Bapa Sahala Maruli Tua Tondang, Inang Elma Siska Sipayung, Andreas Silperius Sinaga, Anggita Rosalina Situmorang, ai ma na marulang tahun 20 Oktober. Sahali nari hanami haganup kuria in mangkatahon, selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Sonari tangaronta ma tingting, na parlobei pasal parduiton. Pasal parduiton domma adong bani kortasta, pareksa hita atap adong salah mangimput bendaharanta. Lapor hita hubani PMJ atap adong kesilapan. Ai ma pasal parduiton. Na paduahon, ai ma na masa i tongah-tongah ni kuria. Na parlobei sermon hadomuan. Sermon hadomuan sa-GKPS Resort Polonia ibahen ari Senin patar jam 17 WIB, manangkasi ambilan pakon sibasaon tanggal 3 November, ai ma marianan i GKPS Sola Gratia. Ase ise na martugas bani tanggal 1 Jumat partonggoan, ro ma marsermon bani sermon hadomuan patar i GKPS Sola Gratia ipungkah jam 17 WIB. Baru nomor 3, torih hita ijin, sakramen pandidion. Nongkan domma iadongkon pandidion hubani dua niombah ni kuria in, ai ma sada, Immanuel Saragih, niombah ni Bapa Bob Anderson Saragih, tinubuhkon ni Inang Windia Febrianti Sitinjak. Na paduahon, Florencia Asera boru Girsang, boru ni Bapa John Pitra Girsang, tinubuhkon ni Inang Rapita boru Sinukaban. Ai ma nongkan na dob padidihon, selamat padidihon ma, Tuhan memberkati. Na mangihut torih hita bani nomor 7. Sadari on iadongkon pemuda na maposo Resort Polonia do bajar i kurianta on. Halani aha? Halani sidea gabe panitia partonggoan na maposo sa-Distrik 4 na ipamasa holi bani tanggal 16 i GKPS Padang Bulan on homa. Domu hujai porlu sidea dana. Domu hujai be sidea bajar bani panorang sadari on. Ase hubanta haganupan urupi hita sidea selaku na maposo Resort Polonia mangurupi dana kebutuhan ni sidea. Ase dob konsi kebaktian holi, domma ipasirsir sidea adong ibaen sidea bajar, dalan ni sidea mangindo pangurupion hubanta, ase urupi hita ma sidea marhiteihon ni bajar ai. Na berikut nomor 10, torih hita. Pembinaan calon majelis pakon keluarga. Bani Minggu 27 Oktober 2024, ibahen hita do pembinaan na terakhir hubani calon sintua pakon calon samas. sonai ampakon ni keluarga atap suami istri. Na martugas holi ijai ai ma Pendeta Doktor Jontor Situmorang, ase hubani nasiam calon sintua ampakon ni calon syamas, sonai age keluarga. Ulang adong na lang roh. On ma pembinaan terakhir na laho mandapotkon ia pamasu-masuon nasiam. Dingat nasiam ai, ulang adong na tading atene. Persiapkon ma ai. Baru na mangihut nomor 11. Sihol marhajabuan. Rio Edward Sipayung niombah ni Bapa keluarga Amir Sipayung, tinubuhkon ni Inang Marulina E boru Saragih Ondi, Sinaga Ondi, sektor onom. Ai ma Bella Grace Olivia Christy Sitorus niombah ni keluarga Doni Erijon P Sitorus na hinan, tinubuhkon ni Inang Suryani boru Simanjuntak, Jemaat GBI Jalan Merdeka Siantar. Ipamasa i GKPS Exaudi Tengkoh Resort Siantar 5 bani ari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024. Sidea on sihol marpadan ope on ipamasa i Siantar. Baru Silvia Deborah Simarmata, boru ni Bapa Anderson Simarmata, tinubuhkon ni Inang Roslinda Sagala, sektor 2, pakon Sebastian A Desmond Rambe, niombah ni Bapa Pangeran Rambe, tinubuhkon ni Inang M boru Dolok Saribu, Jemaat HKBP Pardomuan, Resort Medan Selatan, ipamasa i GKPS Padang Bulan bani ari Sabtu tanggal 26 Oktober. Ase pasirsir hita na marpardomuan hujon, ulang adong na hatadingan. Sonai ma na hurosuh tingting banta bani sadari on, anggo masalah jadwal, torih hita bani kertas tingtingta, ase haganup sipartugas ulang lupa bani jadwal ni be sesuai hubani jadwal na dob itontuhon PMJ-ta. Martonggo ma hita. Diatei tupa Bamu Tuhan, na pasadahon hanami ijon kuria-Mu, mangadokkon kebaktian partonggoan, marhasadaon hanami Bapa, laho mamuji pasangapkon Ham, marhiteihon ni kebaktian minggu nami bani panorang sadari on. Iahapkon hanami do Bapa, halani idop pakon holong ni atei-Mu mambahen boi hanami sada ijon. Janah irik hujin Bapa, papansing Ham ma goluh nami, ase boi hanami marhasadaon ampakon ni Ham ibagas Tonduy Napansing. Bapa, bani panorang sadari on, das ma hanami na laho mangondoskon haganup na masa i kuria nami. Ai ma masalah parduiton. Ase Bapa, haganupan duit na maredar i tongah-tongah ni kuria in, Ham na mamasu-masu, ase boi in mardalan ibagas na dear, laho pararatkon harajaon-Mu. Bani na marsibere-bere Bapa, pasu-pasu Ham, tambahi Ham homa pasu-pasu. Ronsi bere Ham malas ni uhur bani ra na marsibere-bere hu lobe-lobe ni kuria-Mu. Janah bani na lape marsibere-bere, ujur Ham homa uhuron nami ase bani panorang na laho roh Bapa, ase ra hanami manggalakkon hinadongan nami hu tongah-tongah ni kuria-Mu. Bani na masa i tongah-tongah ni kuria nami Bapa, malas uhur nami saminggu on bani hasoman nami na marulang tahun. Janah marhiteihon ni in Bapa, iberehon Ham umur na tambah bani sidea, paahapkon Ham ma bani sidea, Ham na manambahi umur bani sidea, Ham na mamparmudu-mudu goluh ni sidea, janah Ham homa do mambere malas ni uhur. Ase pangindoan nami Bapa, lambin martambah-tambah ma malas ni uhur ni hasoman nami na marulang tahun bani saminggu on. Janah irik hujin Bapa, lambin marondos sidea goluhni hu Bamu hu pudian ni ari. Sonai do age homa Bapa, dua niombah ni kuria in iondoskon hu Bamu marhiteihon ni pandidion. Diatei tupa ma bani dakdanak na dob iondoskon orang tuani hu lobe-lobe-Mu. Pasu-pasu Ham ma dakdanak in, janah pargogohi Ham ronsi bere Ham uhur na ra hubani orang tua, na laho parmuduhon ronsi mambobai dakdanak in, songon pangakuan ni sidea, ase marbanggal dakdanak in, tongtong iboan hu lobei-lobei ni kuriamu, hu lobei-lobeimu, lambin marsangap ma goranmu, sidea pe tongtong Bapa marondos hu Bamu. Sahali nari Bapa, tarima kasih ma Bamu bani niombah na dua, na dob ididi ronsi ondos hu tanganmu. Bani panorang on Bapa, dihut Ho ma hanami manonggohon sermon hadomuan patar, age na masa haganup i tongah-tongah ni kuriamu partonggoan kegiatan ni haganup seksi. Ase haganupan na marpardomuan hujin, sipartugas ronsi na patut roh hujin Bapa, bere Ham uhur na ra, ase roh hanami haganupan mandihuti kegiatan i tongah-tongah ni kuriamu. Secara khusus Bapa, itonggohon hanami kegiatan i tongah-tongah ni kuriamu, ai ma hubani na laho marpadan niombah ni kuria in dua, sada i Siantar, sada i Padang Bulan on. Ase sidea pe Bapa na laho mandompakkon parrumahtanggaan na baru, pasirsir Ham uhur ni sidea marpardomuan na dua gabe sada, ase marhiteihon ni parpadanan Bapa, lambin orot ikatan pargoluhon ni sidea i tongah-tongah ni kuria in, ase lambin roh Ho ma sidea hu lobeimu gabe rumah tangga na etek-etek sidea, janah marhiteihon ni ai Bapa, malas uhur ni sidea, malas uhur ni orang tua, lambin marmulia homa goranmu. Iri hujin Bapa, itonggohon hanami do homa secara khusus pembinaan calon sintua ampakon ni calon syamas bani tanggal 27. Ijin Bapa, dihut ma homa keluarga na laho ibina, ase pasirsir Ham waktu panorang hubani sidea, ase roh haganupan mandihuti pembinaan in, ase marhiteihon ni ai Bapa, lambin hot, lambin iarusi, lambin tangkas bani sidea horja sintua ampakon ni horja syamas i tongah-tongah ni kuriamu, janah marhiteihon ni ai itabalhon holi sidea, iauhon sidea ma horja na dob iampeihon Ham bani sidea. Secara khusus hubani pendeta nami, Pendeta Jontor, Ham na mambere habisukon ronsi hauhuron, ase ondos haganupan horja in holi bani panorangni. Age Bapa, secara khusus tongkin nari sihol tangaron nami ma hatamu marhiteihon pendeta nami, ase marsahap ma Ham marhiteihon ni pendeta nami, ase dapotan hanami, janah boi in na gabe tadah ni partondion nami bani goluh nami siganup ari. Ibagas Jesus Kristus, hanami marondos hu Bamu. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita lobei persembahan pujian na parlobei humbani Pemuda Resort, GKPS Resort Polonia, na marjudul Tunas na Majenges, dob konsi ai humbani Gemeinde Chor GKPS Padang Bulan. Ibere hanami panorang. Hata ni Jahowa sipanambai jolma, in ma malas ni uhur, na mangapoh uhur, na marhoru in. Sihol ma tangaronta ambilan na ipadas Inang Pendeta Flora Hutagaol, dear Bapa Inang hita ganupan, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 205, ayat 1 pakon ayat 4, hata ni Jahowa. Hata hagoluhan do nuan iboan parambilan. Na lapot tangaron, in do iberehon bai uhurta in. Dodingkon hita ayat na paopat. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma hubanta ganupan Bapa Inang na maposo. Isise hata ni Naibata hita ibagas minggu pa-21-hon dob Trinitatis. Tarsurat humbani Rom bindu 12 ayat 1 das hubani 8. Rom bindu 12 ayat 1 das hubani 8. Na basahon ma i tongah-tongahta. Goluh hakristenon na sintong. Ai pe, hupaingat ma nasiam sanina, marhitei idop ni uhur ni Naibata. Ondoskon nasiam ma angkula nasiam gabe galangan na manggoluh, na susi anjaha na hinarosuhkon Naibata. In ma parsombahon nasiam na maruhur. Anjaha ulang ma sarupa nasiam pakon dunia on, tapi mubah ma marhitei habayuon ni uhur. Ase boi nasiam manimbangi atap aha do rosuh ni uhur ni Naibata, ai ma na madear, harosuh ampa na gokan dear. Ase marhitei idop ni uhur na binereni hubangku, huhatahon ma bani ganup nasiam, ulang ma gijang hira nasiam diri nasiam lobih humbani na patut. Tapi pandei ma nasiam maruhur, ganup ma domu hubani banggal ni haporsayaon, na binagihon ni Naibata bani. Ai songon hita marpagori na buei do bani sada badan, tapi seng sarhorja pagori ai haganup. Sonai do homa hita, na buei ai sada badan ibagas Kristus, tapi pagori bei do hita sama hita. Palegan-legan do sibere-bere banta domu hubani idop ni uhur na binere banta. Anggo panjahaion, sihol ma domu hubani haporsayaon. Anggo horja marugas, horja marugas ma. Anggo pangajarion, mangajari ma. Anggo horja mamodahi, ai ma. Anggo na marsibere-bere, ibagas bulus ni uhur ma. Anggo na mambobahon, marringgas ni uhur ma. Anggo na marsilayak-layak, humbani malas ni uhur ma. Sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sahalak filsuf Jerman margoran Friedrich Nietzsche ipengaruhi pemikiran Charles Darwin. Bani teori Charles Darwin ai, ihatahon sonon: Hidup ini penuh dengan persaingan yang keras. Hidup ini penuh dengan persaingan yang keras. Maka setiap orang harus berjuang untuk bertahan hidup. Siapa yang mampu bertahan hidup di tengah-tengah persaingan yang keras? Tidak cukup hanya menjadi orang baik ketika menghadapi persaingan hidup yang keras. Ketika berjuang mangayaki na sinuruhan ni uhur dengan berbagai hal yang sudah kita persiapkan semaksimal mungkin. Dengan pertemanan yang masih ada setia, yang loyal untuk boleh berjuang bersama-sama dengan kita. Gak cukup hanya menjadi orang baik. Tapi siapa yang mampu bertahan hidup dalam perjuangan persaingan yang keras? Adalah orang yang kuat. Orang yang kuatlah yang akan menang dan bertahan hidup di tengah-tengah perjuangan dan persaingan yang keras. Kuat di sini bukan berbicara soal finansial, bukan berbicara soal uang, bukan berbicara soal otot. Tapi orang yang kuat yang dimaksudkan, yang akan menang, bertahan hidup dalam persaingan yang keras, adalah juga orang-orang yang kuat dalam iman, setia dalam pengharapannya, kuat di akal dan otaknya yang selalu maronjolan hubani Tuhan. Bukan kuat dengan pemikirannya sendiri. Kalau di antara kita ada yang menjadi pengusaha, politikus, ilmuwan, sipangajari, medis, dan berbagai profesi kita sehari-hari, tetaplah menjadi orang yang setia dalam bidang kita itu. Menjadi politikus yang baik dalam Tuhan. Menjadi pengusaha yang baik dalam Tuhan. Menjadi apapun profesi kita itu tetap baik dan setia dalam Tuhan. Tidak ada perubahan ketika dia beribadah atau ketika dia bekerja sebagai apapun kita. Tidak hanya baik saat dia bertugas beribadah, tidak hanya baik di kantor saja, tidak ada perubahan. Dia harus tetap dalam kesetiaannya pada Tuhan. Oleh karena itu, dalam perjuangan kita, dalam aktivitas kita sehari-hari, profesi kita yang berbeda-beda itu, Paulus mengingatkan kita melalui khotbah ini. Seperti yang terjadi di jemaat Rom, mungkin bisa terjadi di jemaat kita, di keluarga kita, di keseharian kita. Paulus mengingatkan yang pertama, hupaingat nasiam, ipaingat kita, ondos ma podah ni Paulus on hubanta ganupan. Ase ondoskon nasiam ma angkula nasiam gabe galangan na manggoluh, na susi anjaha na hinarosuhkon ni Naibata, in ma parsombahon nasiam na maruhur. Paulus menuliskan surat ini dari penjara. Meskipun dia sedang menderita karena imannya, dia tidak melupakan orang lain supaya tetap menjaga hidupnya, menjaga angkulani. Ulang lekluk, songon doding ni hita nongkan na itangar hita ai. Doding ni na maposo ai. Mase ipaingat ni sonai, paondoskon hita ma angkulanta gabe galangan na manggoluh. Apa masalah? Halani bani adat ni hajahudion, domma igalangkon sidea buei galangan hubani Naibata i rumah panombahan. Galangan situtungon, galangan untuk manasap dosa, bage galangan idalankon sidea secara ritus hajahudion. Tapi marhite ambilan on, kita mau memaknai adong galangan dalam makna baru. Bukan lagi seperti yang ihorjahon halak Jahudi ai. Manggalangkon biri-biri, manggalangkon untuk galangan hasasapan ni dosa. Ini galangan dalam makna baru. Ai ma galangkon ma angkulanta. Galangkon tubuh ini gabe galangan na manggoluh. Kita memaknai persembahan yang dimaksudkan Paulus ini, persembahan yang semakin disempurnakan. Maka secara total angkulanta on na dob tinobus ni daroh ni Kristus ai, itu menjadi milik Kristus, halani ai ma patut kita manggalangkon, mempersembahkan, memberikan goluhta, angkulanta, gabe galangan na manggoluh bani Naibata. Berarti galangan tidak cukup hanya kita maknai ketika kita memberikan persembahan kita di gereja, memberikan persembahan kita di partonggoan. Tapi hidup kita sehari-hari, pekerjaan kita sehari-hari, itu juga adalah ibadah dan persembahan kita kepada Tuhan. Maka kalau galangan, itu haruslah yang terbaik. Tak boleh setengah-setengah. Galangan tidak ada karena paksaan. Halani lupa, gabe lang iondoskon galanganni. Halani domma parlobei Kristus ai manggalangkon dirini untuk haluahonta. Patut ma galangkononta ma goluhta na dob susi on, na dob iuras marhitei daroh ni Kristus ai, totap total bani, unduk bani Tuhan Jesus Kristus ai. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ai ma na parlobei. Na paduahon, anggo igalangkon kita, tubuh kita ini yang menjadi milik Kristus ini, kita hanya pakaikan, persembahkan, tujukan hubani Naibata, apakah masih bisa bertahan? Tetap bisa menjadi berkat untuk sesama. Porini pe i sekitarta, kita boleh melihat adong na lang mangkorjahon na lang sintong. Ulang das kita taruyun, terpengaruh, atau melihat contoh yang nggak baik sehingga kita ragu. Ai sintong do, domma sintong horjakon, domma sintong pandalankononkon, pori adong di sekitar kita yang tidak sadalan pakon Naibata. Boi do halak terpengaruh. Boi do halak gabe sarombang. Boi do mago biak na madear halani selalu melihat, selalu dipengaruhi, selalu marhasoman pakon na lang madear. Bagaimana pengaruh kita? Hajongjonganta ase tetap teguh. Ihatahon Paulus ma bani ayat 2 ai. Ulang ma sarupa nasiam pakon dunia on. Ulang sarupa. Karena kita adalah orang-orang warga kerajaan Allah na dob tinobus, na dob ipaborsih Naibata, ipapintor Naibata. Ulang sarupa. Anggo bani bahasa Toba, ulang sarombang pakon dunia on. Tapi mubah ma marhite habayuon ni uhur. Adong ma hasurungonta. Tandi ma hita. Ada nilai lebih. Bukan hanya mau mengatakan kita harus berbeda. Tapi dari perbedaan kita dengan cara-cara dunia, cara-cara dunia yang sering butak, pastikan kehadiran kita lang be sarombang, lang be sarupa. Ada nilai lebih kita dari cara-cara dunia ini. Parlahouta maningon surung ma. Anggo sarupa aha ma goranon ai. Hape nini bujur. Nini ia pokut martonggo, mambasa Bibel. Anggo sarupa do pakon cara-cara dunia, aha ma nilai lebihta? Halani angkulatta on pe idop ni uhur ni Naibata do ai. Halani idop ni uhur ni Naibata do goluhta on. Jadi ulang main-main. Ulang uhur-uhur banta. Karena sedikit pun kita tidak punya hak lagi atas tubuh kita ini yang sudah ditebus itu. Biarlah Kristus sang penebus itu terus menggerakkan setiap kita marhitei ni Tonduy Napansing ai untuk ulang lekluk, ulang manlembang hu siamun ampa siambilou, tapi terus berjalan dengan aturan Allah. Meskipun berat. Berat menjadi orang baik. Berat menjadi sitiruon. Berat menjadi orang setia. Tapi yang pasti, jangan sekitar kita, cara-cara dunia membuat kita goyah dan tidak berwarna. Jadi karena harus berbeda, dinilai lebih kita itu, mempertahankan integritas iman kita itu, mempertahankan kita adalah orang-orang yang betul-betul setia, Itulah yang menguatkan kita. Itulah dasar letak kekuatan kita. Jadi ulang mabiar. Anggo ihatahon bani 1 Petrus 4 ayat 4. Ulang mabiar. Age ihata halak ham karena kam berbeda. Age ihata halak ham ketinggalan zaman lah. Ketinggalan mode lah. Papansing-pansingkon diri ma. Karena marhamubahon itu butuh waktu, butuh proses. Ulang mabiar ham ihata halak. Karena ham tak serupa dengan mereka. Ai ma sihatarimakasihononta untuk mangondoskon dirita on gabe galangan na manggoluh. Ase mubah ma. Itu yang Allah minta. Tidak lagi bercekcok soal perbedaan-perbedaan. Soal etnis-etnis Yahudi atau non-Yahudi. Seperti yang terjadi di jemaat Rom. Membuka semakin lebarnya pertinggilan mereka. Karena tidak ada titik temu. Tidak ada saling menghargai karena mereka berbeda. Jadi mubah ma. Setiap orang melihat bahwa kita ini berbeda, tapi tetaplah memakaikan, mangondoskon akulatta on gabe galangan na manggoluh bani Naibata. Sehingga itu akan memampukan kita membedakan ija do harosuh ni Naibata, ija do kehendak Allah, ija na lang. Karena kalau kita bergaul dengan cara-cara dunia, kita tak akan bisa membedakan inikah kehendak Allah atau ini Dia benci. Beda tipis. Meskipun beda tipis, ada orang niatnya baik, tapi caranya nggak pas. Dia pun akan terperosok. Dia pun tak sadar apakah caranya itu, tujuannya itu dikehendaki Allah atau tidak. Atap magigi do Naibata bani cara-cara yang dia lakukan. Jadi ijon ma memampukan kita, aha do harosuh ni Naibata ai. Ai ma na madear. Ai ma harosuh ni Naibata. Jadi apapun yang kita lihat, anggo horja na lang madear do ai, itu bukan harosuh ni Naibata. Kalau cara kita bukan cara yang nggak pas, itu bukan harosuh ni Naibata. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Maka kalau dalam keseharian kita sering berhadapan dengan integritas, bagaimana? Bolehkah orang Kristen cari untung? Aku pengusaha, nang. Masa modal pun nggak kembali? Ya gimana lah? Aku bisa nanti menyekolahkan anak-anak kalau modal pun tak pulang. Bolehkah aku cari untung kalau aku pengusaha? Boleh, tapi dengan cara yang baik, dengan cara yang jujur, dan lebih berperikemanusiaan. Ulang pingin untung, tapi orang jadi korban. Lebih banyak untungnya sama dia. Baen pa masuk, masuk, masuk. Apa pa masuk? Silap otik konsumen pa masuk batu. Silap otik lang ididah timbangan ai, igeser. Das i rumah lang pas kilo. Holi parsalian ma mamboli banta. Mangamuk ma i pasar, i pajak. Parsalian ma mamboli bamu. Ai manipu do am. Tambahkon kam ase borat kilo ai, hape lang das. Boleh, tapi dengan cara yang baik lah. Nggak terlalu timpang untung itu dengan konsumen yang menikmati dagangan kita. Jadi kita boleh belajar yang demikian dari Daniel. Orang semua nggak suka dengan Daniel bekerja di istana raja. Dia selalu disorot, cari kesalahannya. Dia dijebak, difitnah supaya keluar dari istana. Karena Daniel tetap bertahan dan setia pada Allah. Bagaimana dia bertahan? Daniel di Alkitab kita bertahan dengan cara dia tetap tekun anjaha marondos bani Tuhan. Dia nggak terpengaruh dengan suasana, dengan pakai ilmu penjilat, dengan memakai apa, kompromi lah, dengan hal yang nggak baik. Dia tidak memilih jalan itu. Meskipun masuk ke gua singa, tapi Allah tetap mempardimata, paluahkon halak na marondos hubani. Itu artinya kalau jangan serupa dengan dunia, jangan kompromi, tidak ada kompromi. Jelaslah hajunjunganta. Benar-benar, salah-salah. Bukan mau menyalahkan orang yang tidak berbuat sama sekali. Itu namanya mengkorbankan orang lain. Ai na paduahon, na patoluhon. Kita ini berbeda, ipausih Paulus do songon pagori ni Akula. Perbedaan kita ini semua ipausih Paulus seperti anggota tubuh ini. Berbeda-beda. Mata, hidung, telinga, tangan, kaki, dan lain sebagainya. Ini nggak sama fungsinya. Meskipun berbeda, ihatahon Paulus hubanta. Ulang gijang ihira nasiam diri nasiam, lobih humbani na patut. Mata nggak bisa gijang uhurni mangkatahon bani Akula na i toruh on, eh, au do si hebatan, au do si gijangan. Kalau nggak dengan mataku ini, huja nasiam boi mardalan. Dadap-dadap do nasiam. Nggak bisa bedakan mana gelap, mana terang. Kaki pun nggak bisa sombong. Eh, aku yang paling hebat. Anggo lang dong naheikon, boi gak ni nasiam mardalan. Boi gak ni nasiam manlangkah. Walaupun ada tongkat, mana mungkin tongkat bisa langsung melompat? Meskipun anggota tubuh ini berbeda, ada fungsinya masing-masing. Jadi perbedaan yang Tuhan berikan atas kita, marhite ibere banta sibere-bere ni Tonduy, karunia-karunia. Jadi karunia beda dengan bakat. Sibere-bere ni Tonduy ai itu bukan untuk konsumsi pribadi, bukan untuk kepentingan pribadi, tapi itu harus dipakaikan untuk membangun tubuh Kristus. Itulah kita, untuk kemuliaan Allah. Jadi ulang gijang uhurta. Kalau ada karunia pemberian Tuhan berbeda yang kita terima dari orang lain. Jangan sedikit pun itu mengecilkan orang lain. Tidak menganggap orang lain, maningon hatangku do, ai bidangku do on, lang pala idilo hita ia. Ai otik do pambotohni ai. Tak ada pengalamannya itu. Udahlah begini saja. Maka ihatahon ijon. Tapi pandei ma nasiam maruhur. Ganup ma domu hubani banggal ni haporsayaon na binagihon ni Naibata bani. Semua punya ukuran. Ukurannya haporsayaon. Sehingga songon pagori ni Akulata na berbeda-beda ai, seng sahorja idah hita ma. Contoh ni, aha do sibere-bere partonduyon ai, karunia yang Tuhan beri atas kita. Kita boleh cek masing-masing. Ayat 6. Panjahaion, anggo dong karunia Tuhan atas kita, panjahaion, bernubuat. Ulang salah gunahon ai. Ai jumpah au do sonon dong iusipkon bakku. Kulihat begini malam hari, kulihat begini tadi sore. Ulang manggojapkon halak ipake penglihatan ai. Ai seng ganup halak manjalo sisonai ai. Tokoh-tokoh Alkitab pun seng ganupan ibere wahyu, ibere pangungkapon, ibere panjahaion. Anggo dong panjahaion ibere banta, ukurannya bagaimana? Domu hubani haporsayaon ma ia mamakeihon ai. Bukan untuk mempromosikan dirinya lebih hebat dari orang lain. Dob honsi ai, horja marugas. Anggo horja marugas do ibere, tarpilih hita untuk marugas, untuk marhobas i tonga-tonga ni kuria, i tonga-tonga ni sektor STM, masyarakat. Kan anggota dewan pe parhobas do ai, parugas do ai. Anggo horja marugas do ibere banta, marugas ma. Ulang ibere itodoh ia gabe marugas, pajampungkon bani halak. Cuti terlalu lama, gak nampak terlalu lama. Oli laho purna bakti, roh. Jangan langsung kita buat ditekan orang-orang, ah, dong do ai na manjampung horjaku, bujur-bujur do hasomanku. Bagaimana begitu? Eak ninta, gabe hasomanmu sahorja Tuhan. Hape otik pe lang ihorjahon. Anggo horja marugas, marugas ma. Anggo ihatahon latihan, latihan ma. Singer, pemusik, ini pun horja marugas. Mereka sebagai panduan jemaat untuk bernyanyi. Sehingga kalau latihan tidak hanya memenuhi jadwal JR, JR roh jam 7, jam 8 siap, mulak. Age lang sesuai nongkan pemusik ai, not ni ai, dong na itambah. Ah, jam 8 mau partonggoan, mau arisan, mulak. Ujungni bagaimana? Dia datang hari Minggu, lang be, domma legan tujuan ni mandoding. Ini bukan soal performance, bukan hanya soal penampilan, berbagi suara, tapi tidak sesuai dengan pemusik. Gimana telinga jemaat? Ija do sirikkonon on? Nongkan sonon, mase gabe on? Mase gabe adong lagu baru? Ai lang songon on. Ini kalau gak betul-betul maksimal, maaf. Apalagi kita live streaming. Masih banyak jemaat yang mengikuti ibadah kita. Jangan sampai terganggu jemaat luar sana. Terganggu kita. Karena gak sejalan pemusik dengan singer. Jangan. Jangan ya. Na maposo. Memang pasti butuh waktu yang tenang ya, mempersiapkan diri kan. Nggak soal, ih, gimana nanti dress code kita, dak? Samalah ini. Itu di nomor sekian lah. Tapi janganlah. Katanya kita jemaat yang suka bernyanyi, bernyanyilah dengan pas. Jadi ketika tampil, orang nggak lihat, eh, mereka lagi latihan itu. Belum hari H itu. Jangan sampai begitu. Ah, baen-baen ma. Ya poi kuria in hita, baen ma. Nah, anu kan, kalian kayaknya masih JR itu, bukan sudah hari H. Jangan sampai begitu. Memang butuh keseriusan. Makanya di sada-sada kuria adong do tim ibadah. Nggak semua bernyanyi di sini. Ulang pitah untuk memenuhi jadwal seksi bapa minggu on, minggu depan na maposo, ibuati ma sian sektor-sektor. Age bukan mau mendiskreditkan yang suaranya yang pas-pasan, bukan. Memang begitulah. Tak semuanya bisa bernyanyi dengan baik. Jadi ini karena panduan jemaat, betul-betullah ke depan ada tim ibadah, tim pemusik. Jadi itu dijadwalkan. Pakaiannya pun disesuaikan. Kan nggak mela misalnya pemuda inang, masa seragam nang putih hitam terus, attigan be au hupake bajuku na jenges ai. Bukan soal itu. Nggak apa-apa kan? Oli songon aha, orang yang sedang apa, magang, masa putih hitam nang seragamnya singer, nggak apa-apa. Sekarang suara kita itu diberikan sibere-bere ni Tonduy ai, ada suara yang lur-lur, pakailah itu, bukan untuk menonjolkan diri. Tidak ada di Singer itu, suara yang ini lebih menonjol, menutupi suara yang lain. Maka singer itu kan dia harus mendengar kiri kanan supaya selaras. Saling melengkapi supaya harmonis suaranya untuk pujian bagi Tuhan dan panduan bagi jemaat. Dobkonsi ai, anggo horja mamodahi do ibere Tuhan bani. Mamodahi ma. On mamodahi, songgak-songgak. Ise ra manangar. Mamodahi tapi arogan. Lape itangar ni persoalan. Domma huboto, sip ma ham. Asi ma ai. Ija sonai mamodahi. Siparpodah, parlobei do ia gabe sitiruon. Lang mungkin siparpodah, songon na gati iambilankon. Parpodah, hape ia pe seng ringgas marminggu. Tapi maningon unduk hita bani. Sulit memang. Anggo pangajarion do ibere Naibata bani, mangajari ma. Lang haganupan boi mangajari. Semua butuh persiapan. Sedangkan guru ada kurikulum yang harus dia persiapkan di depan. Adong do pentar ia. Tapi lang boi padaskon hapentaranni ai, pitah bani hapentaranni ai. Dong sonai. Anggo mangajari do, mangajari ma. Anggo horja mamodahi, mamodahi ma. Anggo na marsibere-bere, on pe. Maningon gabe kuria na sari do hita. Kuria na peduli, marsibere-bere. Bukan dalam artian tunggu banyaklah uang ase tarhorjahon anggaran ai. Anggo tercapai ma on ase bermisi hita, lang. Setiap orang pasti berbeda soal marsibere-bere ini. Ini bukan soal material saja. Uhur ai do ai. Sehingga anggo iapkon hita do haganupan na bangku on pe, seng bangku ganupan on. Jadi kita harus berani membagikan ini. Ulang bangku, ibangkuhon hita ganup banta, gemuk sendiri, gak enak juga. Beruntung sendiri, gak enak juga. Maka ada kuria-kuria yang kita pedulikan dengan join program. Tidak hanya program kita yang mau kita masukkan ke sana, tapi boleh kita komunikasikan apa yang diperlukan di sana. Apa yang diperlukan di BKM? Oh, begini nang, kami perlu begini. Jadi pemberian kita, kita sesuaikan atau lebih pun itu jadi bermanfaat. Kan begitu. Jadi kalau marsibere-bere hita, jangan nanti langsung begini perasaan kita. Oh, hebat dah kuria nami dah. Udah sering membagi, membagi, membagi. Tapi jangan sampai lain tujuannya marsibere-bere. Jangan jadi lain tujuan kita ase terkenal supaya kita mereka hormati, bukan seperti itu. Karena pemberian juga tanpa nama. Kan begitu. Itonggohon hita, anggo dong na mangurupi hita, marsibere-bere banta, tonggohon hita sidea. Kalaupun nggak ketemu, misalnya ada NN, naha ma mangkatahon terima kasih ninta ibagas uhurta. Kalaupun ada tidak menyebutkan nama, tonggohon ham. Atap ise pe Tuhan na mambere on. Das do ai bani tonduyni ai. Sai andohar sonai ma. Makani ihatahon, marsibere-bere ai marbanggal ni uhur. Ulang marbanggal ni uhur hatahonon, tapi berlomba sekecil mungkin. Berlomba iropuki. Berlomba amplop kosong seperti yang terjadi di luar sana. Pesta, tapi berani juga, masih ada orang berani buat amplop kosong. Lebih baik nggak usah datang. Dia ke sana mau ngapain? Manumpaki kah? Atau diihut manghamalaskon suhut ai? Age bayak, age bayak ia. Orang yang datang diundang, ibagas malas ni uhur ma roh. Tidak dipaksakan kamu ngasih berapa. Tapi jangan sampai kosong. Itu namanya penipuan. Aji mumpung. Age lang iboto suhut ai. Tuhan tahu kok. Ih, ini tega begini. Jangan sampai begitu kekristenan kita ini yang sudah ditebus oleh Kristus. Anggo na mambobahon, maringgas ni uhur ma goranni sipambobai. Ringgas ma. Sipambobai, dia Diperlukan pengorbanan, pengorbanan di semua bidang. Makanya seng ganup boi gabe sipambobai, gabe pengurus, gabe panitia, gabe pemimpin. Waktu, pikiran, sinadongan. Biarlah kita diproses semuanya. Karena di keluarga kita semua gabe sipambobai. Tentu gabe sipambobai, maringgas ni uhur ma. Songon doding Gemeinde Chor nongkan ai. Jadi saya teringat ini koor gereja bolon ya kan. Togu gellengmi. Ke mana mau dibawa anak-anak seperti kami ini, seperti na maposo ini? Butuh figur orang tua yang selalu punya waktu lah buat kami. Ase ulang merap sidea, nggak tahu ke mana, nggak punya dasar mereka nanti. Terpengaruh nanti mereka di luar sana. Karena mereka akan ketemu dengan orang-orang yang berbeda, dengan orang yang sulit, yang baik, yang jahat di luar sana. Tapi horjahon hita ma ganup songon isi ni doding ai. Togu hita ma ganup niombah. Itogu na maposo on ma adek-adekni mananda Tuhan. Dengan parlahonta na ipataridahkon hita memang romban do hubani harosuh ni Tuhan. Ai do mambahen uhurta totap togu, lang hujai hujon, hujai hujon. Togu. Karena ada dasarnya. Kita takut akan Dia, Dia akan dampingi dan pagari kita untuk tetap pataridahkon na madear i tonga-tonga ni goluhta on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, halani ai hamalaskon hita ma ganup na dong banta. Lang pala simburu, anggo bahatan sibere-bere ni Tonduy bani halak, otik bakku, songon lang dong bakku ibere Tuhan. Ulang simburu, tapi hamalaskon hita, syukuri apa yang Tuhan beri atas kita. Kita harus gali itu, pakai itu, maksimalkan itu untuk mambahen na madear bani Tuhan. Jaga be hita, dirita. Ulang sampai mambahen kita sombong. Tapi totap ibagas toru ni uhur hita mamakehon secara maksimal, mangondoskon angkulanta secara total, dan kehidupanta sehari-hari itu adalah ibadah kita, persembahan kita yang terbaik bani Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Jadi tupa somba nami hu Bamu, Ham Naibata, simada pasu-pasu na gokan dear, na domma mangondoskon dirimu ibagas Kristus Jesus, ase boi hanami maluah, anjaha goluh nami na dob itobus Ham, angkula nami na dob itobus Ham, gabe angkula na misbou, angkula na susi, pakeon nami ma ai gabe galangan na manggoluh, na romban hubani harosuh ni uhurmu. Ase ai ma ipakeon hanami homa untuk mangidangi Ham, untuk membangun persekutuan nami i tonga-tonga ni jemaat, keluarga, masyarakat pe. Ase tetap hanami memiliki uhur na toguh, lang urah lekluk, lang urah simburu, lang urah mandolei, porini pe bagei perbedaan na dong bannami pakon hasoman nami na legan. Ipakeon hanami ma haganupan sibere-bere ni partonduyon ai sebagai idop ni uhurmu untuk mangidangi ibagas bulat ni uhur nami, mangidangi Ham domu hubani hamuliaonmu. Tarima kasih Bapa, age iondoskon hanami jon haganupan orang tua na dob marpadan na so indokah untuk pagodang-godangkon niombah, pauli-ulihon niombah, manogu niombah pasal Ham, tarlobih bani orang tua na dob padidihon. Riap ma hanami mardingat anjaha mandalankon padan nami be, ase boi songon komitmen ni Josua idalankon hanami: Anggo ahu pakon hasomanku sarumah, Jahowa do sibalosan nami. Ai ma homa padan nami Tuhan, ase lambin adong onjolan bannami ganup, tarlobih bani orang tua, untuk mendampingi pertumbuhan ni niombah ibagas hatetekon ni sidea ampa haposoon ni sidea, untuk menggapai segala sesuatu ibagas na mabiar dompak Ham. Bere Ham hubannami domu hubani na sinuruh ni uhurmu Tuhan, Totap Ham memproses setiap kami, ase lang tubuh gijang ni uhur, porini pe buei kelimpahan, buei hamajuon na adong bannami. Ipake hanami ma ganupan ai, bahen hamuliaon ni goranMu. Ibagas Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in, sonari ondoskon hita ma galanganta. ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami, mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Dodingta Tonduy Daging Uhur ampa Gogoh nin. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tonga on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianKu sidea. Anjaha didi hanima ma sidea, hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea, mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Tonggor ma, sai na hasomananKu do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom, selamat hari Minggu banta haganupan.